Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ den ruac mɛ den jɛ liŋ. Ruac mi ca gɔ̱r ɛ dec ni South Sudan kiɛ SSPDF ci kɛn lat ni ɣöö ci kɛn comedian ram mi cɔal kɛ Feel Free. Ci kɛn lat ni ɣöö ci kɛn nɛɛkɛ ci kɛn kɛ näk. Cu mɛn puɔ̱nydɛ bä ca jɛ näk ban jɛ kulɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan tuɔɔk riɛk ɛmɛ kɛ jɛ mi nak kɛ comedian nɔni. Ɛ kumɛ South Sudan rɛy wec kä South Sudan bi kɔn cu liŋ. Ɛ kɛn kɔn rɛydɛ di jiök ni ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ der jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn. Ɛ kɛ ɣöö dee kɛn lɛr ɛmɛ dee kɛn liŋ ɛ lɛr ɛ pay nööŋɛ. Bi cu go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi jɛ go̱r bi jɛ nyuak kä bi comment kä bi tin kɔn tin gɔw ni kɛn bä tin der lar bä piny gua̱a̱th mɔ bikɛ cu gɔ̱r. Banɛ cu rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ɛn banɛ kuɛn ci dec ni South Sudan nɛy rɛw näk kä South Sudan comedian mi ci rɔɔdɛ moc kɛ kumɛdɛ kä South Sudan ɛ lo̱c ɛn cɛ tekɛ party. Ram mɔ cɔalɛ Feel Free ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä jɛn thur nɛmɛ. Ɛ jɛn ram mɔ ti nyuur käma jɛn cɛ buɔ̱n kiɛ party cɛ jɛ ka̱m raar ɛ wec kä South Sudan kɛ kɔr pɛth ni tëë pay wä. Gua̱a̱th ëëdan ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ duŋdɛ mɔŋ kiɛ jiök kiɛ lät ni comedy ni tin a la̱tkɛ duŋdɛ ɣöö jɛn kulɛ lan jɛ la thuɔ̱k ɛ lo̱o̱ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ kumɛ South Sudan derɛ jɛ duac mac. Ɛn jɛn dan bi kɔn kul liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn mɛn ci tuɔɔk kä jɛ ɛn walɛ bi kɔn cu liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci South Sudan dec ni ti ŋuan rialikä kɛ ɣöö bikɛ comedian Feel Free, bi kɛn ɛ go̱r gua̱a̱thdan cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w thi̱n. Ca lat ɣöö ɛn gua̱a̱thdan ci comedian Feel Free cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w thi̱n ci kɛn ɛ jek kä ci kɛn ɛ rɛw kä nɛɛkɛ ci kɛn ɛ näk. Cu mɛn puɔ̱nydɛ bä ca lat ɣöö jɛn ca jɛ näk. Gua̱a̱th ɛmɛ bia kulɛ ŋa̱c party dɛ cɔalɛ People Freedom Movement mi cɔal PFM rɛy wec kä South Sudan pa jɛ ka̱m raar. Ci dec ni South Sudan jiɛɛn ci kɛn ɛ wä ma̱k gua̱a̱th in tëë thi̱n ci kɛn ɛ rɛw ci kɛn kɛ näk kä ji̱ kɔaarɛ kä ka go̱r kä comedian Feel Free kɛ ɣöö dee kɛn ɛ näk i̱ kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ moc kɛ party dɔ̱diɛn. Kä jɛn kɔr gua̱a̱th ɛ pay wee ca ruac lat ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ lur ɛ kɔŋ cɛ lat ɛn ɣöö ram ɛ tekä party mɛn cɔal kɛn ɣöö PFM kiɛ People Freedom Movement, ci lur ɛ kɔŋ ala lɛri dec ni South Sudan a lat kiɛ South Sudan People Defense Force cɛ lat ɣöö nɛnɛ ram ɛ dan cɔal kɛ Feel Free mɛ la comedian wun mi cɔal kɛ Philip Amon Bartolomeo, ɛ jɛn cɔal kɛ comedian Feel Free, cɛ lat ni ɣöö ca jɛ näk gua̱a̱thdan ɛn ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n kamdɛ kɛnɛ kumɛ South Sudan kiɛ People Defense Force rɛy wec mi cɔal kɛ Mugali Payam kä Magwi County, kä Equatoria. Ca lat ni ɣöö Feel Free ca jɛ näk gua̱a̱thdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kɛ lɛrdan ca lat kä ca ji̱ kɔaar da̱ŋ rɛw tɔ ca kɛ näk bä, ɛ jɛn ɛn dan ɛn tuɔɔk. Kɛ kɔr gua̱a̱th ëë pay wee ɛn Feel Free ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mëë latdɛ i̱ ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn i̱ cɛ ti jiäkni kɛnɛ lo̱ŋ cɛ kɛnɛ rɛy kumɛ kä South Sudan cu rɔɔd cu moc kɛ party kiɛ buɔ̱n. Ɛn ɛmɔ ka̱n ɛ nhɔk ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö dee ŋuɛt dee rɛ tekɛ buɔ̱n kiɛ party mɛ dee cäŋ ti kɔ̱kiɛn ti ci kɛn kɛ nhɔk dee kɛ la̱t. Ca dic mi di̱i̱t ca cu rialikä ca jɛ ma gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n ɛn täämɛ ca jɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kä jɛ. A jɛ lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi tëëkɛ lɛ rɔ̱diɛn mi ci ben kɛ kui̱dɛ comedian Feel Free ban jɛ den liŋ duundɛ mɛn ca gɔ̱r kä Eye Radio ca lat ɣöö jɛn ca yiëëdɛ ca jɛ bath kɛn nɛy tin kɔn la ji̱ kɔaarɛ rɛy wec kä South Sudan. A jɛn dan di liŋ ɛn mɛ ban dɛ mɛn tuɔɔk ban jɛ lɛ ni ŋa̱c mëë thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k duundɛ ca jɛ gɔ̱r ɛn mɛ kä Eye Radio. Bia tekɛ mal go̱r jɛn ɔ bia nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ riɛkdan cɔl lat. Bye bye.